Bandi kunyanzelekile basifumane uvitamin C xa ubhudelile uthe xa uzodropa lamanatshi uphansi wazityisa ngoogilifaki ngoba ogilifaki abamqondi. Laa veni bendihamba ngayo usukela elalini ibimdaka kakhulu inodaka. Ezi nkukhu ziyiphethe kakubi le nkukhu aziyityi. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best. Put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chess, what's happening next? You got the venom, a tangible weapon, no coming in second. It's like Qale ngeenkukhu ngespinatshi bendike ndasikha apha egadini. Ndazigalela ne-laying mesh bazowazalela amaqanda kazivalela ndiyaba zitheni. Ezi nkukhu le nkukhu bevalelwe kule kuphu ibona inamantshontsho andiyale ndizilwisa kangaka. Ndizamile uzinqanda ndiyekise le nto yazo ngelingeni kundimane ndizama ziyeki ndimane ndizama ziyeki ndade ndazinqanda ke zahlukana kodwa ndithe ndiyahamba zabe ziqhubeka. Ndagalela ii-pellets ezigusheni. Indlela yokugalela ngo ndiyibonile uba mandiyixhome into yokugalela ezigusha for ezi pellets nezibhokhwe ukwenzela uba zingazobe zisilwa. Bendivuke ndinomqala endingawaziyo noba ndiqalwa yifevu okanye kwenzeka ntoni ndaqonda uba ke ndiqale ngobusi kuqala. Hayi khabe uncede ndaye eclicks ndofuna iyeza nalo khale ndincede. Umandi bona ungabutya uqonda uba xa ubutya bumandi. Ndaziceba ncima ndisuke ndiphinde ndiye ejimini ngokuba ndinkani ndiyithembile mna iyandisebenzela ndabopha imitya yam bendizivasile ezihlangu ndaqabela ejimini. a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end. Apho ke ngondiqonda uba eyona intense apha ile fat burn so i-option yoyikhetha and okwesibini akukho mntu ufuna cardio noba ungajonga kweliphi icala kwi-empty. Laxoxa kamatyala iskale andizohoyanga. Kanti ubhitye kanje indoda mayibe ne-six pack. Hayi yisupeki le ndiyibonayo. Ubhulelethu apha ungenile nanga amanatshi wabeke baphandle emaninzi so ezi nje xa uvula igate ziyakulandela. Imistake yakhe kufune ungena yena kwezi zindlu. Mna ndimbonanga uba uyangena uyandlane bendicimba ngawodwa la mbahamba neqale apha ngoba ugilifaki ze ecaleni nango ugade ngathi akamqondi naye nango sinde ngolambisa. Elam lithi iyalahlekisa le nto mna ndikhetha uthenga imoto because iimeko esiphila kuzo phantsi kwi-farming kukho iinkomo ezizala zinemibele emikhulu ufumaniseka uba ithola likwazi ncanca. Ngiyabona uba elinani kuthiwa li-guaranteed uphela kwe-5 years soze ulifumane nditsho qho ndithi soze mna nazi into ezifake kufama ndingathenga mna imoto le ndiyazi uba ke ndawuse ndizame ezogusha ziyi-5 or ziyi-10 ndizibeke phaa noko igusha ityapha iphinde ibuye. Inkomo elahlekayo exhelwa ekampini awunafama ke ngoma sithi awunafama uzayifuya laa nkomo. Umzekelo mna kuzawufuna ndiyozishiya ekhaya engqushe ezo nkomo. Xa ndizishiya phaa kuthi ube ndizithenge erhini mhlawumbi ndizishiye phaa xa ndiphinda ndikwazi ubuya kanye ngenyanga umzekelo ndikuloo dolophu ndikuyo uyayiqomba ile ke ndibuyela phaa ndifuna udipha mhlawumbi enkomo bendizithenga phaa bingamadlange okanye ndithi ndisandazithula kuthiwe beziqhele ezi nkomo sine-2 weeks apha zivele zabuya ehlatini kanti nazo ezi nkomo zijonge endlini nebheke erhini zihambe zibhampula zithathwa ngabantu bezithengisa kwezo ndawo bazithengisa kuyo awuzifumani. Andiyithi ndiza necala elinegative kodwa into ye-farming inzima kakhulu. Anaze mna ndicebisa uba mna thenge inkomo mna hayi ayomistake uthenga imoto ndakuthenga imoto.